bumbo, ni di i boobo kulu, i si borey bayandi haŋ kaŋ ci tarika Tijjaniya. Wala i si borey bayandi haŋ kaŋ se i ga ne suufay wane fonda. Amma afo kulu se iri gonda wo kaŋ ga iri guna ga ci wo kaŋ ra din, wo kaŋ ci Tijjaniya. Nga ci bayaano kaŋ iri ga hin ga te a boŋ ga ti, boro kulu kaŋ ka ne araŋ se Tijjaniya, ya-cine no wala ya-cine no, kaŋ a mana ne araŋ se nga ci istigfaar, da salaatu ala nabi, da la ilaha illallah, kulu bora haw Tijjaniya ga. Boro kulu kaŋ ni ma ne nga furo Tijjaniya ga fatta, kulu hayey wo ra no bora fatta. Istigfaar, da salaatu ala nabi, da la ilaha illallah. Allahu akbar. Da ni ma bora ne ay furo Tijjaniya no ga fatta, kulu ma bay hayey ra no a fatta. A fatta istigfaar ciyaŋ, a fatta la ilaha illallah ciyaŋ, a fatta Irkoy diya ga salaatu daŋyaŋ. Danga, i ne ni ma sambu, danga ni ma daŋ ni bina ra, ma ne a ya ni cafar. Wala? Ba mana cafar alfa, ni wo ni cafar day no. Ba ni go ga giita alfa, wo ne banda alfa, ni fatta i ra day no, mate kaŋ ni ci din. A se no, da iri tamu tarikati Tijjaniya, awwalan, awraduha kulluha mukaffiratun lizunub wa mid'atun lirrahma wa amanun minan nar. Wirdi kulu kaŋ tarikati Tijjaniya wane no, wirdey me nda me manci a kala boro zunubey no a ga tuusu, a ga boro ce ga konda Irkoy subhanahu wa taala suujo ga, a ga boro wa mo jahannama, a ga ni no naanay ga wa da jahannama. Iri ma sambu al-istigfar. Alawatan ala anna Allah subhanahu wa ta'ala amarna bihi fi kitabihi al-aziz akthara min marra, fa innahu amanun minan nar. Ga marganda istigfar wo kaŋ i ga ci kaŋ nga ci tarikati Tijjaniya ize astaghfirullah din, kaŋ ga ci wane wirdi sintina kaŋ i ga te. Ga marganda kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala n'iri yaamar da Qur'aana ra kaŋ manci ce fo. To, alfa da ni ga te, a ga ni wa da jahannama alfa. A ga ni wa da jahannama. Ifo no Irkoy diya ne? Irkoy diya Muhammadu alayhi salatu wassalam, wala ma Irkoy mana te kala Qur'aana ra. Ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Ni tommantey wo, Irkoy si gurzugay hala abada fanna day ni go i ra. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Irkoy subhanahu wa ta'ala si gurzugay fanna day i goono ga yaafa ceeci, ga istigfaara te, ga yaafa ceeci Irkoy ga. Yastaghfiruna fi'lu mudari yufidu subuta wa dawama wal istimrar. Da i ne nga ci hanno kaŋ ga bora goono ga te waati kulu, mate kaŋ ci Tijjaniya ga te suubay da wiciri kambu boŋ 100 100, astaghfirullah, astaghfirullah. To, Irkoy diya mana ne kala hã, anzalallahu alayya amanayni li ummati. Naanay hari hinka go no kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala n'a zumandi nga se nga tommantey se. Naanay hari hinko nga ci wo fo? A ne sintina Irkoy subhanahu wa ta'ala mana ne kala hã, nga si nga tommantey gurzugay fanna day nga go i ra. Da day nga go no, wala nga si gurzugay. Afo no ya wala? Nga ci, a ne, Irkoy subhanahu wa ta'ala ye ga ne, nga si nga tommantey gurzugay fanna day i goono ga yaafa ceeci ga istigfaar te waati kulu. Nga no a ne, to, ba ay te ga si ga dira, wo kaŋ ay ga dira ga naŋ i se, nga ci wo fo, nga ci istigfaar. Alfagey kaŋ yaŋ ga hadiisey maaney fisi-fisi, i ne a ga ka ba kayando hane, zama kayando hane a si tun kala nga tommantey ra me wala? Nga Irkoy si gurzugay, Irkoy diya go i ra. Ala sabilil misal, iri ma fay da wirdi kulu fo kulu banda alfagey. Tijjaniya wirdi sintina kaŋ ci astaghfirullah, astaghfirullah kaŋ i goono ga te din. Da a ga no alfa iri boro kulu lizimi. Wallahi sandayaŋo kaŋ ra iri go, wallahi Irkoy ga sambu. Wallahi Irkoy ga sambu. Irkoy diya mana ne kala boro kulu kaŋ na istigfaara boobandi, alfa a ne hay kulu kaŋ, sanday kulu kaŋ ra a furo no Irkoy subhanahu wa ta'ala ga bora no a ra fattayaŋ nangu do. Iri dinya no, Annabi Nuhu borey kaŋ i hẽ ga ka a do alfa, ifo no i ne a se? I ne boŋ no ngey ŋwa, kwaari go no, talkataray go, alfukaarutaray. Annabi Nuhu no nga wo kaŋ ga kaari safaro kaŋ ga ne, fa qultu astaghfiru rabbakum. Wa koy ga yaafa ceeci araŋ Koyo ga. Da araŋ na yaafa ceeci Irkoy subhanahu wa ta'ala ga, innahu kana gaffara. Za araŋ na yaafa ceeci a ga araŋ yaafa. Da Irkoy subhanahu wa ta'ala na araŋ yaafa, yaafa din gonda résultat kaŋ a ga te. Ifo ga ci résultat? Yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Ya wana ci, a ne waati kaŋ cine Irkoy na araŋ yaafa, ifo no Irkoy ga te araŋ se? Beene haro no a ga taŋ araŋ se. Futu, tutu, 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 a si araŋ doorandi hay kulu. Waati ga Irkoy subhanahu wa ta'ala ga araŋ gaakasinay, a ga araŋ tonton, ga araŋ no gaabi nda ifo nda nooru, nda ize. Waati din ga Irkoy ga harey din, Irkoy ga gooruyaŋ ka taray, mate zardayaŋ te araŋ se a ga, Gooruyaŋ go no kaŋ Irkoy subhanahu wa taala ga daŋ ga zardaŋey din haŋandi. Alfa, boro kaŋ Irkoy na ni yaafa, ni gonda nooru, ni gonda zardaŋ, ize go. Dukayaŋ no wane wala manti dukayaŋ no? Nga no Irkoy ne, to, ifo se araŋ si ceeci dukayaŋ Irkoy ga, i na meyo cabe araŋ se fonda ne. To, yaŋ ga istigfaaro wo da ga no borey ga duumi nda sanday kulu no a ga sambu. To, nga mo no Tijjaaney go te susubay da wiciri kambu. Iri ma ka hala hõ ka sohõ hinkanta, salatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ziyadatan ala annaha amrun min Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna jaza'aha salatu al-abdi ala al-abdi al-musalli. Salatu Allahi, astaghfirullah, salatu Allahi ala al-abdi al-musalli. Ga marga nda salaato din. Irkoy subhanahu wa ta'ala n'iri yaamar da ga ne iri ma te nga wane tira ra wala? To, alfa, a wane kaybana, kaybana beeri no ga ci Irkoy subhanahu wa ta'ala bumbo. Salaatu no a ga daŋ nga bannya kaŋ na salaatu daŋ nga baakwa ga kaŋ se i ga ne Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Kaybana no ya, Irkoy salaato no ni ga du. Manti boro fo wane bo. Irkoy salaato binde bisa hay kulu. Irkoy diya Muhammadu alayhi salatu wassalam, hadiisi kaŋ go Imaamul Bukhari ra, maana Bukhari, Sahihul Bukhari ra, a ne kaŋ, man salla alayya wahidatan, sallallahu alayhi biha ashra. Boro kulu kaŋ na salaatu boŋ folloŋ daŋ ay ga, Irkoy subhanahu wa ta'ala wano boŋ 10 no a ga te ni ga. Han fo a go riwaaya fo ra mo kaŋ a ne boro kaŋ na daŋ boŋ 10, boŋ 100 no ni ga du. Nga no a ga ci ga ne boro kaŋ na te boŋ 100 din wala? Ifo no Irkoy subhanahu wa ta'ala ga te ni se? Sintina day, Irkoy ga hantum a se no bara'a minan nifaq. A ga ni tuusu no ga ka munafikey tira ra. Munafikey palaaso ga ci fi darkil asfali minan nar. Jahannama tijiro ganda tak. Nga ga ci hano ka so a ga ni tuusu mo koyne, maana a ga tuusu ni se kaŋ nga si ni azaabandi saaray ra. Ihinzanta ga ci Irkoy subhanahu wa ta'ala si ni azaabandi, ni si di masiiba kayando hane. Itaacanta kaŋ a ga tonton ni se, a ga ni tunandi no ga marga nda shahiidey. Wo-ne boro kaŋ na daŋ boŋ 100 no ga du a. To, mate no boro kaŋ na daŋ boŋ 100 boŋ nga aloomaro ra? To, mate no boro kaŋ na daŋ Irkoy diya Muhammadu alayhi salatu wa susubay da wiciri kambu nda almaari? Boro kaŋ goono ga te boŋ 100 100 ya wo cine, mate no bora alfaga? To, Irkoy diya ga ci iri se ga ne kaŋ boro kaŋ na daŋ boŋ 100 din, boŋ 1000 no Irkoy ga daŋ a ga me, wala? To, boro kaŋ da Irkoy subhanahu wa ta'ala wo, ni wo na daŋ a diyawo ga boŋ 100. Ifo no Irkoy subhanahu wa ta'ala diyawo ne? Araŋ ga bay kaŋ i ga ne aljanna, a ga harram boro kulu se kala day Irkoy diya furo a ra, wala? To, Irkoy diya ne boro kaŋ na daŋ nga ga, zahamat katfuhu katfi inda dukhulil janna. Zahamat katfuhu katfi inda dukhulil, nga bora, nga jasa gambo. Da bora jasa gambo no ga care kankam ga jilam jilam ga furo aljanna ra. Boro kaŋ na daŋ nga ga boŋ 1000. Wo-ne ga ci salaato. Nga mo day ci Tijjaaniyey wane wirdi hinkanta. Hala hõ ka sohõ, iri ma ka zikiro ga kaŋ ci la ilaha illallah, zikirullah subhanahu wa ta'ala. Idafatan ila annahu subhanahu wa ta'ala amarana bihi aksara min marra fi kitabihi al-aziz. A n'iri yaamar, manti ce fo, manti ce hinka nga wane tira beero ra, iri ma zikir. To, iri ma bay kaŋ zikiro din huwa khayru a'malina kama akhbarna bihi as-sadiqul masduq. Nga ga ci iri wane goyey kaŋ bisa goyo me nda me, mate kaŋ cine Irkoy diya n'iri laabaarandi nda din. Zama Irkoy diya no goono ga goro hadiisi kaŋ Abi Darda i no ga filla ga funa do. A ne Irkoy diya ne ngey se, ala unabbi'ukum bi khayri a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum? Araŋ si ba ay ma ci araŋ se wala araŋ goyo kaŋ bisa araŋ goyey me nda me? Kaŋ goyo din, nga mo no bisa ga hanan, ga bisa goyey me nda me. Goyo din kaŋ nga mo no hala hõ ka to lokaci follonka ra, nga no bisa ga boro darajey tonton, kayando hane ga bisa goyo me nda me. Goyo din lokaci follonka ra, khayrin lakum min infaqi zahabi wal warak. A sufura ba ga bisa araŋ se sargay kaŋ araŋ ga te wura nda nzarfu wane. Wa khayrin lakum min an talqu aduwwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Goyo din no bisa araŋ se araŋ ma araŋ takubey sambu ga koy ga araŋ ibarey kubay. Araŋ m'i wi, i ma araŋ wi. A sufura ga ba da yaadin, araŋ si ba ay ma ci araŋ se goy kaŋ no? Qalu bala ya Rasulallah. I ne, wallahi, walla ga ba ma ci iri se. A ne, to, zikrullah, nga ci Irkoy zikri. Irkoy diya ga ne se, afdalu zikri, la ilaha illallah. Wo-ne ga ci tarikati Tijjaniya, boro kaŋ tonton ni se haŋ kaŋ bisa wo-ne ga alfa manti yaadin no. Boro kaŋ tonton boro se haŋ kaŋ manti wo-ne ga manti yaadin no alfa. To, alfa, wo-ne yaŋ, nga no i ne, yalla hala ni gonda fondo, alfa, kaŋ ni n'i bayyaŋo banda, ni ma ka g'i ta bayraykooni jine, wala? Sahi. A go hadiisi ra, i tabbatante, Irkoy diya Muhammadu alayhi salatu wassalam, a na nga sahaabey no wirdi jama, jama da boro fo-fo. Yaadin ga bayraykooney mo nga ga ci borey kaŋ yaŋ go diyawey gurbey ra. Ngey no ga ci borey kaŋ yaŋ go diyey wane palaaso ra, wala? Ngey no n'i tubu. Yaadin ga, wa li warisin ma haza mawrus. Tubuko wo, hay kulu kaŋ bora kaŋ a ga tubu din, da iri ga naŋ kulu, nga day no ga tubu. Yaadin ga Irkoy diya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, da iri sambu wirdo kaŋ iri ne a na sahaabey no, lokaco kaŋ ra a goono g'i bayandi nda din, sahaabey ga bay, i goono ga te mo. Nga ga ci hadiisi kaŋ may no ga filla, hadiisi kaŋ bora kaŋ ga filla iri se, nga ga ci Shaddad ibn Aws. Sahaaba kaŋ se i ga ne Shaddad ibn Aws, a ne ngey goono ga goro no Irkoy diya do han fo, a ne: "Hal fikum gharibun?" Yaw go araŋ ra wala? Wo kaŋ Irkoy diya ga boonu nda yawo din ga ci ahlul kitaabi, ga ci hay annasaara wal yahuudu. Ngey ne la, fa amara bi ighlaqil bab. Ngey ne hay kulu no si ngey ra, ngey koono no, sahaabey da care koono. Irkoy diya ne i ma porto daabu nga se. I na porto daabu, i na meyo daabu, alfa. Irkoy diya ne: "Irfa'u aydikum", araŋ ma araŋ kambey sambu. "Wa qulu la ilaha illallah." A ne ngey na ngey kambey sambu, ngey ne la ilaha illallah. Waati din ga no Irkoy diya ne: "Allahumma innaka ba'astani bi hadhihi al-kalima, wa amartani biha, wa wa'adtani alayha al-janna, wa innaka la tukhlifu al-mi'ad." Irkoy, nin no n'ay samba nda sanniize wo-ne wo. Wo-ne no ni ne ay ma kande. Ni na alkawlu samba ay se mo, boro kaŋ n'a ci kulu ni ga a daŋ aljanna. Ay ga tabbatandi Irkoy alkawlo kaŋ ni samba ay se, ni si a fo kasine halila. Waati din ga Irkoy diya ne ngey ma ngey kambey gisi. Irkoy diya ye ga ne ngey se wo-din banda, ngey na ngey kambey gisiyaŋo banda: "Ala fa abshiru bi anna Allaha qad ghafara lakum." Wa farhã, Irkoy n'araŋ yaafa. Sanniize no kaŋ hala ay ga tammahã sahaabey ga ci, i goono ga ci waati kulu. Zama a si ta no sahaabey si ga ne la ilaha illallah waati kulu yaŋ. Zama borey din me nda me nga sanniizo no i ci ga furo aljanna me wala? To, a se no Irkoy diya ka ga takaraaru ne. Wo kaŋ ga cabe Irkoy diya wane jama no a n'i loyandi nda wo-din. Yaadin ga a n'i binandi no ga ne i ma koy ga te waati kulu. Yaadin ga iri ma ye ga ka hala hõ ka sohõ, mate kaŋ cine furada, furada, maana boro folloŋ folloŋ, may no a loyandi nda a wane anzura kaŋ ga ci Ali ibn Abi Talib. Hadiisi kaŋ a go Sahihil Bukhari ra, a go Sahihil Muslim ra. Ali ibn Abi Talib no han fo a go ga Irkoy diya do, a ne: "Ya Rasulallah, dullani ila aqrabi turuqi al-musilati ila Allah, wa afdaliha inda Allah, wa ashaliha ala al-ibad." Ay ga ba no m'ay cabe fonda kaŋ nga no bisa ga boro maanandi ga koy Irkoy ga, ga bisa fondey me nda me. A ma te mo fonda din lokaci follonka ra, nga no bisa Irkoy do ga bisa fondey me nda me. A ma ciya kaŋ lokaci follonka ra mo hala hõ ka sohõ fonda din, nga no bisa ga dogon Irkoy tamey se ga bisa fonda me nda me. Ifo no Irkoy diya ne Aliyu se? A ne: "Ya Aliyu, alayka bi mudawamati zikri sirran wa jahran." Ay kar ni ga, ni ma duumi zikir ga, sirri ga, ni bina ra din day no izo boŋ taray ma soobay ga te. Sahih al-Bukhari nda Muslim ra hadiiso go no. Waati ga no Ali ibn Abi Talib ne Irkoy diya se: "Kullu nnasi zakhirun. Uridu an takhussani bi shay." Borey me nda me zikiri kaŋ ni go ci. Bora kulu goono ga zikiri me, Irkoy diya. Ay ga ba no m'ay car-car da haŋ kaŋ bisa haya kulu kaŋ manti zikiro wo. Irkoy diya ne: "Sah ya Ali, dangay, Ali. Man ga ci kaj, dangay." A ne: "Afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli, la ilaha illallah." Sanniizo kaŋ bisa sanniizey kulu kaŋ ay wo ay ci, da sanniizo kaŋ bisa sanniizey kulu kaŋ annabi ɲammey ci, nga ci la ilaha illallah. A ne: "Ya Ali, he Ali, law anna samawati al-sab'a wal ardina as-sab'a وضعن في كفة ولا إله إلا الله في كفة لرجحت بهن لا إله إلا الله. Beena nda ganda nda hay kulu kaŋ go i ra, i m'i kunkun ka te doonu boŋ folloŋ, i ma kande i neesiji haddo. I m'i dake kuray fo ga, i ma ka ga la ilaha illallah boŋ folloŋ dake kuray fo ga, la ilaha illallah boŋ folloŋ g'i candi. A ne, يا علي, he Ali, لا تقوم الساعة وعلى وجه الأرض من يقول الله، الله. A ne, kayando kaŋ ni ga ma i ga ci a si te, nduɲɲo si tun fanna day i ga du laabo boŋ boro kaŋ ga ne Allah, Allah, Allah. Aliyu ma way ne wala? Hala a ga izino ceeci Irkoy diya ga, hala a ga Irkoy diya hã a ma nga no izino wala? Mate no alfa, a ga a bay me a goono ga a te. Manti mo a si waani la ilaha illallah ciyaŋ no wala? Wo-din kulu mana ganji Aliyu ne Irkoy diya se, كيف أذكر يا رسول الله؟ To, mate no ay ga te? Fondo fo no ay ga te ay se ay ma filla? Irkoy diya ne a se, غمض عينيك واسمع مني ثلاث مرات لا إله إلا الله، وقل أنت ثلاث مرات لا إله إلا الله. Irkoy diya ne, ni mo hinka daabu. Ni mo ize hinka mo no a ne ma daabu. Ma ma ay ga ci ga ne la ilaha illallah ce hinza, ni mo ma ci ce hinza. Ali ibn Abi Talib, a na nga mo daabu, Irkoy diya na ci ce hinza, nga mo ci ce hinza, a ne to, ay na ni no fondo ma soobay ga te waati kulu. Wirdi no wala manti wirdi no? A ka ga ta, a ta bay hala a ga koy Irkoy diya do no. I ne Ali ibn Abi Talib no-din lakkana, wo-din banda lakkana al-Hasan al-Basri. Waati ga Hasan al-Basri, Ali ibn Abi Talib na loyandi nda ga no wirdo ya-cine. Waati din banda ga Hasan al-Basri mo na alfaga kaŋ se i ga ne Dawud at-Ta'i, nga mo na no nda. Dawud at-Ta'i nga mo, a do no a tunu kala a koy ga to Junaydu do kaŋ ga ti Shaykhu Ta'ifati Sufiyya. ومنه انتشر التصوف ولا يزال منتشرا حتى يرث الله الأرض ومن عليها. No-din alfa salsala ga ci suufay tariikay wane salsala ne, mate kaŋ cine a fatta nda ne. Wirdi nooyaŋ salsala ne, iri si ga iri musaya te kubay ra. Iri goono ga te no على بينة من أمرنا. Al-ajib. Wo kaŋ ga kayfandi. Tira fo kaŋ kokor bando ga no i na te, kaŋ se i ga ne Al-Hadiyatul Hadiya ila Tariqati Tijjaniya. Magar boro boobo di ya tira din. Ifo no a te? Tijjaniya boŋ no a ne nga ga salaŋ. Cheikh Ahmad Tijjani ma wow. Salatul Fatihi ma wow. Tijjaniya ma wow, ma te bid'a-ize, ma te sirku yaŋ. Magar alfaga tawahhum no du a. Zama tira suutum iri si du ga raddu te a se lokaci follonka ra, zama a ga te leera 4. Amma iri sanney boobo kaŋ iri te ne wo, a zuru tira din hari boobo boŋ. Amma boro kaŋ ga ba tira din, ni ma bay kaŋ taari sanni no a sanney me nda me. Nga ga ci iri ga ni no tira yaŋ, ni ma ye i ga. Sintina, tira fo go no kaŋ se i ga ne الرد بالحديث والقرآن على ما في كتاب طاهر ميغري من الزور والبهتان. Da tira fo kaŋ se i ga ne إنذار وإفادة إلى بائع دينه بالشهادة. Tira hinko wo, borey kaŋ n'i te Murtani boro yaŋ no. Tira fo go no kaŋ الاتصاف في رد الإنكار على التجانية، على الطريقة التجانية. Bora kaŋ na tira din te, manga boro no, Misira boro no, a se i ga ne Muhammad al-Hafiz al-Misri. Hala no ka to tira fo kaŋ se i ga ne الفرق الإسلامية بين القديم والحديث. Tira din mannan no a te, mannan no i na kar, mannan no a fatta. Tira din, da i ye a ga kulu alfa, da ni na tira wo-ne caw, ni koy ga tirey wo caw, ni ga bay kaŋ taariku no, talfiiku yaŋ day no kaŋ i sambu ga daŋ care ra. Magar bora miila saa kaŋ cine a na tira te, a miila hala Tijjaani mana di sanni wo-din yaŋ no. Hay kulu no a si te kaŋ i jine borey mana jin ga ci. Yaadin ga boro yaŋ day no kaŋ, wo kaŋ boŋ a na ngey baabey gana, kaayey gar, wala i mana ngey alfagey gar, ngey day no a yeeri, iri ga di wo-din yaŋ kulu. Boro kulu kaŋ ye tira wo-ne yaŋ ga alfa, ni n'i caw, ni ga bay kaŋ bora din jaahil bambata no. Wo kaŋ n'iri kayfandi tira ra, a ne Ibn Bazi kaŋ te ga si Makka wano. Nga no nga hã tira sintina, nga ma tira te Tijjaaniyey boŋ, nga borey cabe kaŋ Tijjaaniya shirku no, kufuru no. A goono ga dinya Ibn Bazi. Nga wo ga iri bay boro kaŋ ci iri kaŋ, Ibn Bazi wo ga bay boro kaŋ se i ga ne Tijjaaniya. A g'i jine funay bay. Araŋ ga ma boro kaŋ, araŋ ga Seek Ibrahim bay day. Seek Ibrahim hijju sintina saa kaŋ cine a na te, a tun no ga bisa ga koy Nizeeriya, ga kar ga bisa koy Makka. Saa kaŋ cine Seek Ibrahim koy Makka, wala hala a ga to lokaco din Abubakar Gumi go no-din. Hala a ga koy Makka, Abubakar Gumi na tira te, wala i ma ne a na a téléphone bumbo no, no-din Makka Hay'atul Ulama ay se. A go no koy lokaci mo ra kaŋ lokaci wo-din cine no se rabitatul alamil islami. Hay kulu kaŋ ga ci alfagey, kaŋ ga ci alfa bambatey kaŋ nduɲɲa wane, alfa i wane biro bambata no i ga ba ga daŋ no-din. Lokaco din ra mo i na Cheikh Ibrahima invité a ma koy. Gana ma ka invitation no a te, a go no ga koy mo g'i ziyaara. Kaŋ i n'a no invitation tira, a ga hijja, nga mo day kaŋ i ga ne kaŋ a hijju sintina jiiro mo nooya. Kaŋ i n'a no invitation tira din, alfa sohõ a koy, zama i ma kaŋ boro no kaŋ a gonda jama wayna kaŋay laabey ra, bayraykooni no. I n'a invité a koy, amma hala a ga to Ibn Baz ne, to, boro kaŋ araŋ, boro, Abubakar Gumi ne i se, boro kaŋ araŋ invité wo, boro ya araŋ ga bay kaŋ Tijjaniya no, sirkiize no, suufance no, bid'ayize no, ya-cine nda ya-cine nda ya-cine, alfa soobay ga Cheikh Ibrahima misa kulu alfa jaŋ a se, daŋ care ra no-din. Cheikh Ibrahim al-Kawlaki, waati kaŋ cine a ka ga zumbu alfa avion so a ra, yaadin ga no-din borey wo, Makka boro kaŋ ma i ne sirkiize, wala bid'ayize. Hari banda mo kaŋ i da tiray, i bay wala bayraykooni no. Ma bay tabbatandi. Iri ga to sanno ga. Sohõ, kaŋ a zumbu sohõ journalistey no i na soola ma kubay avion so a ra jina ga hã hala a ga to kwaara. Cheikh Ibrahim to ga zumbu avion so a ra hala a ga to kwaara, journalistey n'a hã sanno kaŋ i ne a se, Fadilatu Sheikh, min ayna tastaquna ma'arifakum? Man ga no araŋ goono ga araŋ bayra tubu, a candi ka? Araŋ bayray kaŋ boŋ araŋ goono goy du. Man ga no araŋ goono g'i ka taray? A ne ngey bayra hari hinka ra no ngey goono ga ka taray. Kitaabullahi wa sunnati nabi sallallahu alayhi wa sallam. A ne nga sinda kala mo jine funa hinka hano ka sohõ kaŋ ga ci tira hinka din kaŋ ga ci Kitaabullahi wa sunna. No-din no a ne i se wala a'lamu ahadan a'lamu bihima minni. Kitaabo nda sunna din, wo kaŋ ay ga ma araŋ journaliste, za no ay ga ci araŋ se kaŋ ay si ga sikka hala hunkuna zamano ra boro kulu go no kaŋ n'i bay d'ay. A mana ci kala Jidda alfa Makka aéroport ra. Ay ne tun ngey ma. Wo fo ga ci mazhaba kaŋ go ngey go, a ne nga si kala Imamu Daril Hijra. Kaŋ ci Malik ibn Anas, a wane mazhaba boŋ no ngey go. I ne shakhsiyatu tarikhiya allati nalat i'jabakum. Maana i ne, ni bay taarifa i ne zabana ra. I ma ne boro bambata kaŋ hanse ga araŋ kayfandi gumo may no? A ne nga ci Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Alfa i bisa Cheikh Ibrahim sohõ a bisa no-din a ka ga to jine sohõ alfagey ka ga margu. Zama sohõ marga no i te sohõ kaŋ a ga hima a ma te mambur marga ra. Fanda day shirkiize no, bid'ayize mo no kaŋ boŋ borey go ga ngey kaŋ ci sunna ize di si nga daŋ. Ibn Baz ne sohõ kaŋ ya wo-ne ga ci, Ibn Baz mo nga ci Makka bayraykoono, kubaykoy no. A ne sohõ kaŋ i m'ay hangan da nga wo nga no ga salaŋ da, zama mate kaŋ ngey go ga ma tirey ma din, boro kaŋ bayra ga dogon si hin ga gaara jine. Nga i ma nga wo hangan nga ga ci Makka bayraykoono. Sintina Ibn Baz sanno kaŋ a ci Cheikh Ibrahim al-Khawlaki se. A ne iri ma, Cheikh Ibrahim, ni wo alimun no jiddan. Ni wo alimun day no, ni wo bayraykooni no. Iri ga ma ni ma, iri go ga di ni tirey. Amma, margo kaŋ se ni ka wo, da manci hari yaŋ kaŋ ni goono ga te doŋ, iri margo wo iri ga ni te a se jine funa, wala iri mana te a mamburey ra ibeeri. A ne nga ci wo fooyaŋ, a ne iri ma i ne ni wo Tijjaniya no. Tijjaniya binde shirkun no, wa bid'a wa kufrun. Shirku no, bid'a no, tafattaray no. A ne ihinkanta kaŋ ga ci, ma'iyya kaŋ araŋ ga ne Irkoy diya goono ga, Irkoy go ga marga nda boro nangu kulu. Bi zaati da nga wane zaato. I ne Irkoy wo si, alharso boŋ no a go ga goro borey me. I ne no-din day no a go nda nga ce koli. Ngey wo do yaadin no a go. Ay ne kaŋ mo Kuraana araŋ ga taawili no. Ay ga ma kaŋ araŋ ga Kuraana taawili ga bare ga fassara no. Cheikh Ibrahim ne to ay ma. A ne kaŋ ni ne ay wo alimu no din. Ni mana taari, ana alimun jiddan. Ay wo bayray, Cheikh Ibrahim mana bay nga boŋ tugu boro kulu se ce fo. Ana alimun jiddan, ay wo bayraykooni no gumo. Tarikati Tijjaniya kaŋ ni ne shirku no wala kufru no, ni ga a bay? A ne nga si a bay. A ne to ay wo Tijjaniya no, yaadin ga ay wo kaŋ ci Tijjaniya kaŋ ga a bay, da ni kaŋ si a bay, iri nda nin ra wo fo no hima ma care bayandi haŋ kaŋ se i ga ne Tijjaniya? A ne ni kaŋ ci Tijjaniya hima ma ci haŋ kaŋ ci Tijjaniya. A ne to ay ma. Cheikh Ibrahima ne, tarikati Tijjaniya sintina day, haŋ kaŋ ga naŋ ma te a ra ga ci boro kaŋ na alkawli sambu za jinde Irkoy se. Ni aloomaro, me nda me susubay da wiciri kambu. Ni ga te salatu ala nabi, astagfirullah, salatu ala nabi da la ilaha illallah, boŋ 100-100. A ne to, hal istigfar, Hala alsilaama, hal ya'muru muslimun musliman bi tarkil istigfar? Alsilaama ga silaama yaamar ga ne a ma fay da istigfar? A ne la. A ne salatu ala nabi, hal ya'muru muslimun musliman bi tarki salat ala nabi sallallahu alayhi wa sallam? Alsilaama ga silaama yaamar ga ne a ma fay da Irkoy da ga salatu? A ne la. A ne da la ilaha illallah. A ne la ilaha illallah mo, yaadin ga silaama ga silaama yaamar ga ne a ma fay d'ey? A ne la. A ne to, wane ci tariqa tijaniya. A ma te wo kaŋ a te, a ne to nga ma wo-din. A ne to, kaŋ ni ne ma'iyya, ma'iyya ga ci Irkoy subhanahu wa ta'ala goono ga marga nda borey nango kulu. A ne manci iri ma fay da Irkoy subhanahu wa ta'ala sanni. Ay ga sanni ci ni se ne wo kaŋ beeri nda ni lakkalo, nin Ibn Baz. Manci Irkoy diya bo. Irkoy diya goono ga marga nda silaama kulu jingar ra. Da nangu kulu kaŋ a go a bay wala a si ga bay. A ne saaray ra, cafari nda silaama, ba boro miliyar no i saba ga wi lokaci folloŋ, i saba g'i fiji lokaci folloŋ alfa laabo jarjarey ra kaŋ manci nangu fo. Afo kulu do no Irkoy diya ga yaadin lokaci folloŋ ka. A ga te, a wane, a ga tin borey se, amma sohõ da iri ga sanni ci kaŋ alfa, a si tin araŋ se. A si tin. Jaŋ day ga fahamyaŋ day no. Wala jaŋ ga Irkoy bayyaŋ. Irkoy diya Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, Seek Ibrahima ne, to, nga ga caane haŋ kaŋ, Seek Ibrahima ne, ay daliilo kaŋ ay ne Irkoy diya goono ga marga nda boro kulu saaray ra. Cafari ga silaama ra, ba boro kaŋ cine no bu. A ne a ga fongu hadiisi kaŋ go Sahihul Bukhari nda Muslim ra, wala? Kaŋ Irkoy diya Muhammad a tun ga kutuba, a ne, ma min shay'in lam arahu illa wa qad ra'aytuhu fi makami haza. Irkoy diya goono ga kutuba no zaaro me nda me alfa. Hay kulu kaŋ ga haw ga te handi han Irkoy diya na ci, kaŋ fonga, fonga, kaŋ dinya, dinya. Irkoy diya ne, to, hay kulu no si no kaŋ nga mana di, kaŋ Irkoy mana cabe nga se, kaŋ manci a na nga cabe no nango kaŋ nga go ga kay araŋ se ga kutuba wo ra. A ne, hatta aljannatu wan nar, hala aljanna nda jahannama. Me nda me Irkoy na nga cabe nangu kaŋ nga go ga kay wo. Waati din ga no Sheikh Ibrahim ne, ay, astagfirullah, Irkoy diya ne. A ne, laqad uhiya ilayya. Irkoy subhanahu wa ta'ala na wahayu te ay ga ay nango kaŋ ay go ra, annakum tuftanuna fi quburikum. Aw fil qubur, araŋ wane saaray ra Irkoy ga araŋ jarraba. A ne, misla aw qariban min fitnati dajjal. A ne, danga day fitina kaŋ Dajjal ga te araŋ se cine, wala mo haŋ kaŋ ga maana. A ne kaŋ ga ci, boro kulu kaŋ bu, kaŋ i na ni daŋ saara ra, ifo no Irkoy subhanahu wa ta'ala ga ne, maza taquluna fi haza rajuli? Araŋ ma ay sanno, Sahihul Bukhari da Muslim. Ifo no araŋ goono ga ne alboro wo ciine ra? Yalla alfa, da Irkoy diya si ni ga ne alboro wo. Irkoy diya ay kand'a no ni goono ga di a, cafari no wala silaama? A ne mumino ga ne, wallahi alfa, a kande iri se bayyinati wal huda. Iri cimandi nd'a. I ma ne, wallahi iri bay za doŋ ni wo boro hanno no. Cafari ma ne, a'a, wala munafiki. A'a, iri ma day no borey goono ga sanni fo ci, a ray mo ci. I ma ne, hunkuna no ni si hay fo bay. No-din Irkoy diya, cafari ga di a wala a si di a? I ga ne, maza taquluna fi haza rajuli, wala? Alfa, boro kulu no ga jingar, wala boro kulu si, alsilaama kulu no ga jingar, wala? Alfa, da ni goono ga jingar, ifo no ni ga ne tayya ra? Assalamu alayka ayyuhan nabi. Hallasi ma bara ni ga, he nin annabi ɲamma. Yaadin ga ni miila hala ni go day sanno ci no yaamo yaadin. Irkoy diya goono ga marga nda nin, ni ba, ni mana ba, ni ta, ni mana ta. Ni si ga ne, he, kala hallasi ma bara ni ga, he nin annabi ɲamma. Jingar ra tayya ra ni go sanno wo ci, wala? I ma ne, o, alsilaama kaŋ bu, mate jama yaŋ, i ma ne kaŋ afo go ne, afo go Nizer, afo go laabey jare-jarey ra, i m'i fiji lokaci fo ra, kayfi, kayfi, mate no Irkoy diya ga te ga bangay, wo fo no Irkoy diya koy ga fay da fu. Alfa, hunkuna i ma ne sohõ alfa antenne go batu Nizer wane, wala? Araŋ laabu koyo goono ga discours alfa. Nduɲɲa ra boro kulu kaŋ na capte ga daŋ. Lokaci follonka ra araŋ goono ga di a, kaŋ a goono ga a te, wala manti yaadin no? Annasaara fa tele kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala alfa nga makhluko. Nga no Irkoy subhanahu wa ta'ala na no hina kaŋ na tele te. Kaŋ alfa a du bayray kaŋ na araŋ cabe wo-ne wo me nda me. Irkoy no ga gaze ga kande Irkoy diya nango kulu lokaco ra. Araŋ faham wala araŋ mana faham? Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, boro ba mana yadda. Tele ra no bora goono ga salaŋ alfa, ni goono ga di leera follonka ra ne, wala? Nduɲɲa me nda me da i na capte alfa, leera kaŋ bora goono ga sanno te, da i ga du tela i go ga di a. Alfa, to wo-ne annasaara ga hin ga te wala Irkoy wo si hin ga te? Ha? Annasaara kaŋ Irkoy no na taka na bayandi nga bayra. Manti bayray sanni no, borey go care darandi no. Irkoy diya hakiika, i mana faham da. Wo-ne no se kaŋ Ibrahim ci i se ne wo. A ne, to, ay ma wo-din. Cheikh Ibrahim ay ga tonton ni se, a ne, ngey ma ka ne leera, laabey leera si te afo. A ne, amma sogondey da mintey. Sogondi da minti 30 no go ne. Wala? Eera da minti 30 wo kaŋ go ne no Amerique, nga no Niger. Zaarey da ciney ga fayanka. Irkoy subhanahu wa ta'ala no minti no hina a ma laabo kulu may ya-cine. Da Irkoy wane hina ra. Da minto no laabey kulu ma may, wala? Da mate ne, 20h30 no neewo. Wala? Ɲamay ifo no? 21h30 wala? To, 30 din, mintey din no hin ga da sogondey kaŋ nga no hin ga laabo nduɲɲa kulu may i cimandi nda a go ga margandey. Araŋ go faham d'ay sanno? Amma Irkoy subhanahu wa ta'ala si hin koytara ga kande Irkoy diya nango kulu. A ne to ngey ma bisa wo-din ga. A ne Kuraana taawilo, Kuraana ganda a ne kayando hane borey ga tun kaŋ gaaham biikoy yaŋ no, zunuba se. Hala jahannama no i go ga, Irkoy ne borey din mo jahannama ize yaŋ no. A ne to yaadin day no Irkoy, a ne sohõ hay kulu kaŋ ci Afirki, Ibn Baz wo kaŋ ay ga hangan ga ma araŋ Nizer wala Afirki sunna ize kaŋ no araŋ ga i bande. A ne, yalla, hay kulu kaŋ ga ciya gaabi kaŋ go no Irkoy gane yaŋ kulu kaŋ a goono ga te sohõ yaama no, a ga furo aljanna? Ibn Baz ne, hakaza qala Allah. Yaadin no Irkoy ci. A ye ga ci a se ga ne, to, ya ay ma to, iri ma i ne boro kaŋ kuuru kwaaray koyey kaŋ hayu, boro kulu kaŋ gaahamo ga kwaara, a ga boori kayando hane Irkoy ga a daŋ aljanna. A ne ba annasaarey day kaŋ, a ne Irkoy sanno no, ngey ma fassara mate kaŋ ngey diya din. Cheikh Ibrahim ne, to, a ne ay ga yadda ni se wo-ne kulu, bora kulu ga ton, wala? Ay ga yadda ni se kaŋ ba Yahuudey da Nasaarey ga furo aljanna, amma sanniize fo ne ay ga ba, da day ni ga yadda nda, kaŋ Kuraana ra no a go, da day ni yadda nda kulu ay mo ga yadda nda wo-ne. Kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, man kana fi hadhihi a'ma, wa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Bay kulu kaŋ nduɲɲo ra ni wo danaw no, alfaga go danaw. Kayando hane Irkoy ne danaw no nga ga ni tunandi. Ni goono ga marga mo alfa fonda ziiba ra, ni fonda no dala ga bisa fondey me nda me. Ibn Baz ne, la, la, la. La, a ne, kala day wallahi sanno ngey si wo-ne fassara cine, kala day ngey ma bare ga fassara. A ne to ye ga ka ni lakkalo bande. Gaaham biikoy ban kaŋ gaaham cafartaray bine bi ga ni go. O bine no ga bi alfa. Nga bine biikoy ga ci cafar alfa. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, ay mamaki Irkoy subhanahu wa ta'ala nga si araŋ gaahamey guna. Nga si araŋ kuleerey guna, a si araŋ bankaaray guna, a si araŋ alhaali guna, araŋ goyey no a guna. To, alfa ga kayfandi alfa, Alhadiyatul Hadiya din, tira mana du a ma. Ad-dalalatul mudallilatu ani tariqati tijaniya. Tira maayo no a, i ma barmay. Ay ɲa ka fo sinay. Tarikati tijaniya, manti waajibi no. Ni ma? O da day ni wo-din a si te ni se fayda, wallahi manti waajibi no, a manti iri singa. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Yaadin no Irkoy diya ci. A ne a go alsilaama wane alsilaamataray wane booriyandiyaŋo ra, ni alsilaamataray hanna. Ma fayda hay kulu kaŋ si ni guna. Hay kulu kaŋ si ni guna ma fayda. Da' ma yaribuka ila ma la yaribuka, mate Irkoy diya ci. Koy, hay kulu kaŋ ga ni sikkandi, na ta ga ni sikkandi, fayda ga te wo kaŋ si hayu. Kala day da Irkoy koddor, la ilaha illallah, nga a ra ni ga sikka, salatu ala nabi ra ni ga sikka, alfa, istigfar ra ni ga sikka, fayda ga te wo kaŋ si ni sikkandi kaŋ bisay. Ma si te koy mo wow. Iri wane dottijo fo. A boŋ no, ma ga sanno boŋ no iri ga kubandi. Nga no, a ga ci iri se ga ne kaŋ nga ɲa ka fo tin fo. A na nga no tunu, a na nga no ganda habu, habu no a ganda tanda. A ganda ɲa ka fo tin fo kaŋ nga wo sunna ize no, kawye no a go. A tunu ka to bora din, komarsa din, wallahi a ne jaahili no, a si hay kulu bay. A mana hay kulu caw bayray ra. Amma i ga waziifa a kwaara. A ka, a ne, to, boro wo mo tun kawye, sunna izo tun kawye. A ka a do, a ne, ay ga ba no. Ay ka no, ay kaayaŋo ga ci, ay ka no ga ni nasiha. Bidiyo kaŋ ra ni go, ma taŋ. Ma fatta a ra. A ne, wallahi ni kande te nasiha no yadda. Amma ay wo ga ni hã, hãyaŋ no ay ga ni hã. Da day ni tu ay se yaadin ga ne hayey wo si boori, wallahi ay ga fay d'ey. A ne, astagfirullah wo. A ne, hala a go Kuraana ra wala a si no? A ne a go no. A ne kaŋ a go Kuraana ra, Irkoy ne i ma te no wala ni ma naŋ no? A ne Irkoy ne i ma te no. A ne i ma. A ne hadiisi ra mo yaadin no? A ne yaadin no. Hadiisi ra Irkoy diya, a go no Irkoy diya ne i ma te no. A ne to i ma wo-din. A ne to, salatu ala nabi kaŋ i ga ci. Manti salatul fati, salatu kulu kaŋ ni ba ma daŋ, Irkoy ga ni gurdo ta. A manti tirsu ne. Oho, wata tinandi araŋ boŋ. Oho. Nga no a ne to salatu ala nabi mo, Hala wo ka sohõ, wallahi, Irkoy n'iri yaamar da Kuraana din ra. Irkoy n'a ci Kuraana ra, a yaamar mo ga ne i m'a te no. A ne ay ma wo-din. A ne, la ilaha illallah, a ne nga mo yaadin mo day no. Yaadin no Kuraana da hadiisi mo kulu, alfa, hadiisey mo Irkoy diya na wo-ne kulu tabbatandi, a ne i m'a te. A ne, to, madalla alfa, a ne, alfaga, ni wo munafiki no. Saa 400 ne ga ye fu. A ne, Irkoy ne ya te, Irkoy diya ne te, ni ka ne bida no a si boori, to nga soobay. To, Irkoy no ne iri ma te, Irkoy diya ne iri ma te, araŋ ne a si boori. Ya salam. Billahi alaykum, khaffifu ala anfusikum. Wa dogonandi araŋ boŋ se. Iri ga gaayi Irkoy subhanahu wa ta'ala, a ma iri cabe suba ya-cine no iri ga ka ga muwasala te. Ya Nabi sallallahu alayhi wa sallam.